Haji dan rekan-rekan dijegal sama hujan sehingga kelihatannya pada menangis. Nah, indahnya perjalanan gunung disertai hujan seperti ini. Karena perjalanan masih jauh dan menanjak, dipaksakan untuk melangkah lagi, Pak Haji. Jadi walaupun sedikit rada lelah, capek, siap ya. Mangkok. Tuh. Oh, nah. Ini tidur ah. Alhamdulillah. Jadi baraya ini udah sampai di Wahangan. Di Wahangan. Mulai pendakian ke puncak Gemuruh. Mudah-mudahan perjalanan ini sukses. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Haji dan rekan-rekan dijegal sama hujan sehingga kelihatannya pada menangis. Nah, indahnya perjalanan gunung disertai hujan seperti ini. Karena perjalanan masih jauh dan menanjak, dipaksakan untuk melangkah lagi, Pak Haji. Oke. Lanjut dulu ya. Inilah perjuangan summit puncak Gunung Masigit. Ini udah hampir sampai puncak nih. Jadi walaupun sedikit rada lelah, capek, Siap ya.
dua orang kata. Dua orang. Kita begini. Mangkok. Ayam. Kita buka sambal. Ini sudah dulu. Gimana ya? Canda lah, akan mau saya. Hah? Nah, puncak mantap, kuas-kuas. Potong. Bisa sih. Oh, nah ini. Oh, mantep bah. Boleh juga ya. Tidur
Mantap, mantap. Saya kan, Aduh, mainnya. itu. Wah, ngopi. Ngopi bro. Ya. Gabung. Mantap. Ngabah. Mantap. Pendakian kali ini kebetulan berkemah di puncak Gunung Masigit, hutan rimba yang ada di Pulau Jawa nih. Jadi kita akan berkemas, perkemahan akan segera selesai.
Oh, siap. Alhamdulillah. Kata-kata ngawin dah. Sampai. Ada tidur. Hujan guys, perjalanan pulang dari tadi kabut dan hujan. Hampir 2 jam hujan seperti ini. Kedepannya nggak tahu berapa jam lagi. Nah, jadi biasanya kalau yang mendaki gunung ini di lokasi ini suka mengeluhnya. Kabutnya makin tebal. Terdengar sahutan dari atas tuh. Mungkin rekan-rekan. Oh ya, Mas Budi bro. Yo.